Bara kaffi og menn. Já. Það breytir. Það hægt að láta svona. Og flytja fyrir þessu. Við ekki bara? Jú, það byrja. Jæja, kæru vinir, velkomin. Við viljum að tala háþrýsting sem lætur ekki undan meðferð, sem nú þó nokkuð stórt vandamál. Kannski vandamáli aðalega það að við kannski fylgjum ekki meðferðinni eftir og þar með undanritaður ekki undanskilin þið. Heyrið þið í mér þarna þeir sem eruð ekki í salnum? Látið vitið, heyrið ekki. Heyr mjög vel. Já. Og þarna, já, við ætlum að reyna að losna við þessi komment þarna einhvern veginn. Okay, it's number the last list. Okay. Nei, það alltaf eitthvað nýtt. Ég held að þetta gerðugreindir í góðum. Þarna, heyrði, sko, en við ætlum að tala Gunnar Þór Gunnarsson heiti ég, sérfræðingur hérna á lyflæknadeildinni og svo dósent við læknadeild Háskóla Íslands. Nú, það má líka kalla þetta meðferðarþrár háþrýstingur. Nú, það mætti bara enda fyrirlestur með að segja bæta við spironolakton og þá getur við fengið okkur kaffi. Það hægt bara. En spironolakton ágætislyf, en það hefur svona vissar aukaverkanir fyrir okkur kallana. Við komum að því seinna kannski aðeins. En hvað þetta þá? Það sem ég ætla að miða við eru þessar nýju guideline frá Evrópska hjartalæknafélaginu. Þetta ekki Eurovision Song Contest, heldur Eurovision Society of Cardiology. Og það kom nýja guideline frá þeim 2024, formaðins yfir þetta, Valtýr fór yfir þetta á haustþingun okkar. En þar sérkafli háþrýsting sem lætur ekki undan meðferð. Og hver skilgreiningin á því? Skilgreiningin sú að blóðþrýstingur náist ekki undir 140/90 þrátt fyrir viðeigandi lífsstílsbreytingar og ég setti þetta upphrópunarmerki þarna því að þarna við erum ekki sérstaklega góð í því hvorki að breyta okkar lífsstíl né að fá sjúklingarna að breyta sínum, skiljið. Nei, og þarna og þú sem vinnandi í diabetes lengi, þetta mjög erfitt. Þetta svona annarkvort fer fólk í játtkallinu en það gerir ekki neitt. Það oft þannig. En það hins vegar orðið svolítið athygli á þetta á síðustu árum og fólk vissulega að hreyfa sig meira og vissulega eru fleiri í göngutúrum og vissulega eru fleiri sem hjóla. Og það ekki bara konurnar einar í göngutúr, kallarnir eru farnir að fara með í göngutúr. Það eins og gamli brandarinn í þarna, ég og mig frá mér til mín. Ef að miðaldra maður sest á göngu á miðjum degi þá annarkvort fyllibitt eða alþingismaður. En það þarna, þetta að breytast. En við kannski gefum þess ekki nógu mikinn gaum eða tíma. Þetta tekur mikinn tíma og við erum fljótar að skrifa út lífseðilinn heldur en að vinna í þessu. Það bara þannig. Og ég ekki skárið því. Jæja, sem sagt ekki undir 140/90 þrátt fyrir viðeigandi lífsstílsbreytingar og lyfjameðferð með hæsta ráðlaga eða mögulega skammti af þvagræsilyfjum, til dæmis þíazíðum eða þíazíðlíkum lyfjum, rashemlum eins og ACE og ARB og kalsíumblokkir. Og takið eftir því að beta-blokkirnir ekki með í þessari skilgreiningu núna. Beta-blokkirnir hafa svona dottið út sem blóðþrýstingslækkandi lyf á stórum hluta en við notum þau nú enn og sérstaklega hjá fólki sem við bætum þeim við. Þannig að þetta skilgreiningin. Og þá kannski má skipta þessu í sem sagt þykistu meðferðarháþrýsting, sem pseudoresistant. Við förum í það. Og svo kallan síðkominn háþrýsting. Og það þessi frumkomni háþrýstingur, það eiginlega þessi tveir hópar sem eru undir þessu meðferðarháð.
Og frumkominn háþrýstingur þessi þarna þrýstingur sem við vitum ekki af hverju kemur og það kannski 90% af öllum og svo þessi síðkomni háþrýstingur sem þá vegna ýmsa undirliggjandi sjúkdóma sem við förum í og það svona spurningin hvenær maður á að fara að leita því. Maður á alveg að fara að leita því ef maður næri ekki þessum markmiðum með þessum lyfjum. En hvað þá það sem að ég kalla þarna þykistu meðferðarþrár? Það sem sagt pseudo-resistant. Og það sem kannski fyrst þarna á listanum, eða fyrst á listanum, sem sagt að fólk tekur ekki lyfin sín. Og það bara mjög algengt, sagt. Og það stundum sagt að 1/3 af þeim lyfjum sem eru skrifuð út ekki leyst út. 1/3 af þeim lyfjum sem eru leyst út eru aldrei tekin. Og 1/3 af þeim lyfjum sem eru tekin á rangan hátt. Þetta svona einhver þumalfingursregla gömul hvort þetta satt, en það svona sem ágætt að fara með þetta í huganum annars lagið. Þannig það þarf að fara í gegnum það, ertu virkilega að taka lyfin? Og það er erfitt að rengja fólk, skiljiði, en svo kemur ljós að fólk tekur ekki lyfin, það leyst aldrei út lyfin og slíkt, þannig það þarf að fara vel í gegnum það. Sjáum allavega hvort þau eru leyst út, já, sjáum það. En sjáum ekki hvort þau eru tekin, það eru til rannsóknir, lyfjarannsóknir þar sem pillurnar eru taldar og slíkt sko, en þetta getur verið viðkvæmt, við megum ekki rengja sjúklingana eða slíkt. En algengt þetta, og það sagt þetta sé algengt. Nú svo þetta eins og beggi hérna í Hvítársloppnum, það hérna white coat phenomenon að þarna blóðþrýstingurinn herri þegar þú ert hjá lækni og svo líka það að blóðþrýstingurinn ekki mældur á réttan hátt. Að það ekki rétt stærð á köff, sjúklingarnir eru ekki látnir hvílast og þeir sitja kannski á bekk með dinglandi fætur, eru ekki sitja á kolli, ekki með stuðning við bakið, allt svona stressfaktorar. Hann er búinn að bíða lengi eftir lækninum á biðstofunni og eiga svo tíma á bifreiðarverkstæðinu og er að missa honum. Þannig að það, ég held við séum ekki nógu góði að mæla blóðþrýstingin. Það má heldur ekki taka hálfan daginn að mæla blóðþrýstingin. En svo getur við verið... Já, það sagt. Ég fer stundum út úr herberginu í 5 mínútur og kem tilbaka, það lækkar oft 20 þá. Þannig að það eru margir svona þetta og við komum að því að seinna að heimamælingar hafa gjörbreytt þessu. Þessi mælar sem fólk kaupir í apótekum, sem eru kalibreraðir, þeir eru mjög góðir. Og við förum ekki aðeins í gegnum heimamælingar eftir. Þeir hafa breytt mjög miklu. Nú svo eru sjaldgæfir hlutir og kannski ekki svo hjá gömlu fólki. Ég man að Þorkill Guðbrandsson talaði þetta, Osler phenomenon. Það að segja, já, fólki sem er svo mikla æðakalkanir, þú bara nærði ekkert að leggja saman æðina, sama hvað þú pumpar upp köffin hérna. Æðarnar eru svo kalkaðar. Og það getur maður þá skoða með því að vera með mæla á fingurinu, við eigum ekki þannig tæki, eða gera sem sagt, eða setja upp arterjunál, ef að þú ert í miklum vafa þetta. Og það sem mikilvægt þarna, kannski poor blood pressure measurement method, það að taka blóðþrýstingi beggja vegna. Það ótrúlega algengt að fólk sem mismunandi blóðþrýsting, eldra fólk, og einhverju ástæðu, við mælum svo oft í vinstri, einhverju ástæðu stíflast vena arteria axillaris miklu meira heldur en vena vinstra megin heldur en hægra megin, mjög skrítið. Nú og svo ég með rauðu boxi, clinical inertia, það er að segja það að við erum ekki nógu duglega að fylgja þessu eftir. Að hækka skammta, gefa kombinasjón og það er svona einhver tregða í klínikinni og ég setti rautt utan um þetta því þetta snýra okkur. Já, við skulum bara aðeins sjá til, hann er ekki alveg góð, sjáum bara til, 3 mánuðir, eftir 3 mánuðir, nú, já, heyrðu, viltu ekki bara fara út að ganga og svo sjáum við til eftir 3 mánuðir, svo líða 3-4 ár. Nú, Munchausen syndróm, ég hef aldrei séð það, kannski er það fullt að ég hef aldrei séð það að fólk sé að þykjast. En hvað veldur þessu þá? Það er þá sem sagt þættir í svona sem kallar behavioral factors, það er sem sagt ofþyngd og offita, það er hreyfingarleysi, það er mikil neysla á söltuðu fæði, þannig að við erum að borða mikið af hvað heitir það, gjörunnum matvælum, heitir það ekki, gjörunnum, já,
og þar mikið salt og mikil áfengisneysla og hún mjög lúmsk. Okkur hefur dreymt í mörg ár þessa dönnuðu kontinentala drykkju og nú hún komin til okkar og hún þýðir það að við drekkum mikið meira. Það hellingur af fólki sem að drekka 2-3 bjóra á dag, kallarnir og konurnar þeim með hvítvínsglösum. Það mjög mikið um það. Af því það gerir þetta allir í sjónvarpinu. Takk eftir því þið horfið á næsta glæpa þátt eða bíómynd. Ég segi bara, það alltaf að vera vín. Það bara, þú veist, það kemur engin persóna í þessum þáttum heim til sín á kvöldin nema að teygja sig í flöskuna. Og það svolítið merkilegt af því þetta ekki product placement af því að það sést aldrei miðin á flöskunni. Fyrirtækin ekki að kaupa þetta að þú sért að keyra þennan bíl eða slíkt, skiljið. Þannig að þetta bara einhvern veginn, þetta mjög skrítið. Jæja, þetta komið í staðinn fyrir reykingar. Nú og svo það að vera að nota efni eða lyf sem að hækka blóðþrýstinginn, við förum í það og svo þessi síðkomni háþrýstingur sem ýmsir sjúkdómar sem við förum í líka. Við förum bara já og allt kemur á prófinu. Nú og þá kemur hérna langur listi yfir sem sagt lyf og efni sem geta hækka blóðþrýsting. Við förum ekki í gegnum hann í smáatriðum. En það þá hjá ungum konum, þá pillan ansi algeng þarna. Og ég náttúrulega búin að gleyma öllum þessum mismunandi tegundir pillum, samsettum og ósamsettum, en pillan getur hækkað þetta. Já. Saklaust, ok. Nú og svo það sem sagt, en HRT, hvað segir þú veist, HRT sem sagt hormone replacement therapy. Já. Það miklu minna. Já. En maður sér þetta stundum hjá ungum konum bara 20, 22, 24 þegar að fara á pilluna og blóðþrýstingurinn rýkur upp. Nú svo kemur sympathomimetics og þar kannski fyrst og fremst á þessum lista ADHD-lyfin sem mikið tekin í dag og við sjáum líka mikið af hröðum hjartslætti og hjartsláttartruflunum af þeim lyfjum, þó þau gerir mörgum gott. Næsti flokkur þá NSAID-lyfin og skyldlyf og þau það létt fyrir einhvern kardiológ að sitja að segja við manneskju með verk að taka ekki verkjalyf við lyfin sín. Það ekkert mál að blaðra þannig allan daginn þegar maður ekki með verkina sjálfur. En þetta vandamál oft og stundum spyrir maður fólk, ertu tilbúin að við sjáum bara að þú pröfur að minnka þig og hætta með því 2 vikur og sjáum bara hvað gerist með blóðþrýstingum, þá getum við fengist við að seinna meir þegar við byrjum með lyfin aftur. Og það ætla ég að segja næst, af því að einhvern veginn hefur maður á tilfinningunni að fólk haldi að COX-2 blokkarnir séu bara einhverja hveitipillur, þessu hættulausir. Ég sem kardiológ bæði, hvað varðar hjartabilun og kransæðasjúkdóm og háþrýsting, ef að fólk þarf NSAID-lyf þá vil miklu fyrir að gefa það heldur en COX-2. Af því að mér finnst sérstaklega blóðþrýstishækkunin af COX-2 finnst mér mjög mikil. Ingvar, því segja þú kinkar kolli. Já. Og þannig að ég sé mikið af hjartabilu fólki með kransæðasjúkdóm sem að fær COX-2 blokkara og þá á maður helst að forðast. En ef fólk með mikla verki, þá getur maður stundum tala fólk inn á að pröfa að hætta því að það ekki fólki sem búið að taka þetta í langan tíma og það kannski óviss hversu mikið þetta að hjálpa. Það saman með ADHD-lyfin. Að stundum bið ég fólk að ertu tilbúin að gera tilraun að hætta með lyfið og sjá hvort að þetta verður betra og sjá hvort að einkennið eins og tekst út hvort að þau breytist. Því að það eins með það bara með lyfjalistar hafa frekar tilhneigingu að lengja sem styttast, svona svo við vitum. Og það þetta endalaust jihad, þessi heilaga styrjöld gegn pólýfarmasíu. Nú og svo koma lyf eins og paracetamol sem ég vissi nú ekki að væri hérna á listanum. En það allavega að tala að maður að taka mikið, 4 grömm á dag, það geti hækkað 5 mm Hg. Og 5 mm Hg svolítið mikið, skiljiði það ekki mikið fyrir einstaklingin en í 1000 manna stúdíu ef að meðaltal eða 10.000 manna stúdíu ef að meðal hækkun eða lækkun 5, það svolítið mikið í því samhengi.
Kortikosteroidar þá í stórum skömmtum og svo koma lyf sem við erum nú ekki að nota sjá dagsdaglega, ýmis kanserlyf og svo koma þarna lyf eins og þarna þunglyndislyf, venlafaxin og við sé oft töluverða blóðþrýstingshækkun af venlafaxinni og hækkun á púls líka. Svo lítið en skjálfum hjá mér. Og svo koma þarna efni eins og lakkrís sem lúms, af því annarkvort borðar fólk lakkrís eða borðar hann ekki, skilur. Nú borða ekki allir 110 grömm af lakkrís á dag, ég hélt að allir gerðu það. Og svo vitum við ekki alveg gosið, sko, Coke og Pepsi uppskriftirnar eru ekki einkaleyfi heldur eru að leyndarmál, þannig að það veit enginn hvað í þeim. Þannig að við vitum ekki hvað mikið lakkrís í því. Og svo koffínið þarna líka og það það sem við sjáum þarna others, það stendur þarna niður í commercial available caffeinated drinks og það erum við að sjá mjög mikið af þessum orkudrykkjum og ég að fá til mín ungt fólk sem sko á ADHD-lyfjum, það drekkur 10 nokka á dag og með nikótínpúða undir vörinni allan daginn. Og sefur með þá líka, það sefur með það, ég þetta fólk sem sefur með nikótínpúða, það vaknar á nóttinni og setur nýjan púða. Og vinur minn læknir sem hætti að reykja þegar við vorum saman í framhaldsnámi og hann byrjaði þarna með nikótíntyggjó og svo var hann á vakt og nikótíntyggjó búið þannig að hann keypti nikótínpúða, sænska svona snus, eins og þá var ekki komið hingað. Og hann sagði, Gunnar, þetta sko, þegar maður reykir þá líður mann bara sæmilega, svo fær maður sér sígaret og æðislega gott og svo líður mann bara sæmilega vel aftur og svo reykir maður og þá líður manni vel. En þegar maður með nikótínpúðana þá líður manni bara sæmilega þegar maður með og svo líður manni ömurlega þegar maður tekur það í burtu. Þannig að þetta svona versta tegund af fíkn, sko. Þannig að þú ert með púðan til að viðhalda núll ástandi, sko, ekki til að líða betur. Þannig að það ekki nema að vona að það sé erfitt að hætta þessu af því að þetta líka, það mjög mikið nikótín sem fer út í blóðið og mjög hratt. Og það var það sem ég ætlaði að taka næst, að á listanum nikótínið ekki og það náttúrulega eins og við vitum, það mikið verið að tala þetta með púðana, það og sérstaklega hjá ungu fólki. Þannig að það hellingur af efnum og lyfjum og svo öll þessi náttúruleysingjalyf sem fólk að taka í stórum stíl fyrir 20.000 ári og þau hlaðast upp, sólhattur og hvað sem þetta heitir alls saman. Og það þarf að fara í gegnum það og spurja fólk að því. Fólk oft mjög tregt til að segja frá því, skilji. Og fólk kannski að taka 3-4 þannig lyf eða lyfleysur sem geta það haft áhrif á blóðþrýstinginn. Og þá þeir eru búin að fara í gegnum þetta, fólk sé að taka lyfin sín og það sé að hreyfa sig og það sé að mæla blóðþrýstingi rétt og við séum að mæla blóðþrýstingi rétt og við erum búin að fara í gegnum öll þessi efni og þetta tekur svolítið tíma og blóðþrýstingurinn lætur ekki undan neinu eða lætur ekki undan þessum lyfjum og þá fyrir við að pæla í þessu sem við kalla síðkominn háþrýstingur sem sennilega algengar en við höldum og þetta kannski aðalflokkarnir hérna að það primary aldosterone sem offramleiðsla á aldosterone frá nýrnahettum og það renovaskular hypertension sem ég sé nú voða sjaldan og við förum aðeins í gegnum það og það feokromosítóma sem alltaf á listanum en við finnum aldrei alltaf þetta ekki bara feo og það kæfisvefn sem við förum í og það sem sagt nýrnasjúkdómur, það ekki æðaþrengingar, heldur nýrnasjúkdómurinn sjálfur veldur blóðþrýstingum, nýrnabilun. Það Cushing syndróm sem við erum kannski að missa svolítið af, eins og við erum að missa af sem sagt Conn-syndróm eða hyperaldosteronisma. Og svo það thyroid sjúkdómarnir og það hyperparathyroid og svo getur koartasjón af aortunni, sem sagt meðfæddur galli á aortunni, sem þrenging sem veldur því að þú ert með lágan þrýsting í fótum, háan þrýsting í handleggjum, maður getur greint það alveg fram á 11 ár. Og hvað gerir maður þá með svona síðkomna háþrýstinga? Maður þá fer í gegnum þessa töflu, maður manir þetta aldrei, maður alltaf flettir svo upp, þannig að maður fer í gegnum það og gerir það rannsóknir sem að þarf. Og þarna... Svo, hvað var það að segja? Þetta aftur. Já.
Og það sem maður gerir þá að maður hugar að þessu og það sem að ég geri að ég tek þessar prufur hér. Blóðstatus og ég tek natrín, kalium og kreatínin, jónisera kalk og svo tek ég hvort þessi diabetes og tek ég kólesteróli, það kannski peningæðslan bara því ég er kardiológ og svo tek ég hormónin, ég tek þýroidi hormónin og ég tek PTH og ef maður ætlar að taka PTH þá þarf maður að mæla helst D-vitamin og ALP líka, þú veist, maður sé ekki með PTH hækka vegna þess að við erum með krónískan D-vitaminskort vegna þess að sólin skín aldrei í þessu svokallaða land okkar hérna. Ja. Og svo mæli ég aldosterón og renin og þessum sjúklingar að hækka, við tökum þennan sjúklinga eftir og við förum aðeins í gegnum það hvað truflar það. Og svo mæli ég metanefrin líka sem að skrýna fyrir FeO. Og svo tek ég þvagrannsóknir til þess að athuga með hvort það séu komna nýrnaskemmdir og prótínmiga. Og þetta geri ég til þess að fara svona í gegnum þessa sjúkdómaflokka hér. Og það sem maður gerir svo líka að, eins og við myndust á, að heimamælingar finnst mér hjálpa mjög mikið. Og þessi mælar sem að fást í dag, þeir eru góðir, þeir eru ekkert mikið verri, heldur mælar sem við notum hér. Og það er það mikilvægt að fólk mæli blóðþrýstinginn rétt, að það sé sitji og sé afslappað og sé bara sitji í 5 mínútur og mæli sig rétt. Af því margir mæla sig, mér mæli mig bara þegar mér líður illa. Mér bara mæli mig á, en hvernig ertu annars? Þá mæli ég mig ekki. En lífið má ekki fara að snúast það að mæla sig þegar hérna eru 72 mælingar frá síðasta sólarhring, þannig hef ég fengið, skilji. Það fólk kannski komið drep í handleikina þegar mæli sig svo. En það getur oft gott að segja fólk, taktu syrpu, mældu þið fyrri part og seinni part 3 daga vikunar og skrifa það niður og við heyrumst eftir 2. Það sem að ég gerir svo líka ég tek náttúrulega hjartalínuritt, þess að hvort það sé einhver merki hýpertrófíu á hjarta. Ég gerir ómskoðun á hjarta líka til þess að sjá að það sé engin meðfæddur hjartagalli og sjá að það sé ekki þykknun á hjartanu og slíkt sem merki end organ damage. Nú, það getur verið tilvalið að gera 24 tíma blóðþrýstingsmælingu líka til þess að sjá hvernig þetta liggur. Og þá hjálpa þau einhvern veginn að haki með það. Það er aðalega valur í því. Það er nú við. Nú, og þá ætla ég að fara kannski í þessa stærstu flokka af þessu síðkomnu. Það þá hyperaldosteronismus og það nýrnasjúkdómar og það kæfisvefni. Og svo vonandi höfum við tíma til þess aðeins að hafa pínu umræðu líka. Nú, frumkomin aldosteróns offramleiðsla, það sennilega algengara en við höldum og það getur komið fram seinni hluta ævinnar. Það ekki eitthvað sem maður getur fæðst með það, en það getur eitthvað sem getur komið fram seinna meir. Nú, þetta yfirleitt, ef við förum þarna í einkenni og teikn, að þetta yfirleitt einkennalaust. Það að segja að þú ert með háan blóðþrýsting, þú ert ekki með önnur systemeinkenni. Þú getur verið með hypokalemi og stundum sér maður það að það fólk sem hefur verið með lágt kalíum árum saman þegar maður skrollar og sér það að kalíum hefur kannski ekki verið í lagi í mörg ár. Nú og eða það að fólk bregst þannig við díuretika, það far óhóflega hypokalemi af þíasíðum 12,5, fennir við 2,2 í kalíum. Nú, þetta fólk sagt hafa meiri líkur að fá atrial fibrilasjón og þetta HMOD þýðir að það svona miklu meiri endorganskemmdir, meiri áhrif á hjarta, meiri áhrif á nýrun hjá þessu fólki heldur hjá fólki sem bara með þennan venjulega blóðþrýsting að sama magni. Nú, sumir verða slappir í vöðvunum og hjá sumum finnst hnútur í nýrnahettu. Það ekki óalgengt að það finnist hnútar í nýrnahettu, svona slembihnútar, incidentaloma. Nú og svo þetta til sem ættgengt, þannig oft ættarsaga frumkomin aldosterónseytingu eða maður fer yfir ættina og sér að það bara fólk sem mamma fékk háan blóðþrýsting 22 ára.
Og eitt sem ég gleymdi, það að spurja allar konur, 50, 60 konur finnst voða skrítið þegar ég fer að spurja þér varstu með háþrýsting og meðgöngu. Meðgöngu, ég er bara búin að gleyma því, það er svo langt síðan. En það skiptir máli því að það hátíðni á blóðþrýstingi seinna meir. Nú, sko, maður varpar svolítið öndinni þegar maður fer að gruna þetta því það svona erfitt að það er vesen að greina þetta, sko, maður þarf að mæla aldósteron og renín og það ekki einfalt og ef það hækka þá þetta að fara og gera þræðingu og mæla sértakt aldósteron og renín fyrir nýrnahettu fyrir sig. Og ástæðan fyrir því að stundum þetta sem sagt góðkynni æxli í nýrnahettum sem að framleiðir mikið og ef það þá hægt að gera aðgerð og taka það í burtu og lækna háþrýstinginn. Nú sumir sem eru með frumkomin hyperaldósteronisma, þeir eru með svona hnút, aðrir eru með svona jafna framleiðslu í báðum nýrnahettum. Ekki góð hugmynd að taka þær þá báðar. Það ekki gott. En þá einmitt gerð þessi þræðing til þess að mæla hversu mikið aldósteron framleiðir vinstri og hversu mikið framleiðir hægri og einhver munur á milli hliðanna. Og meðhöndlunin þá aðgerð ef fólk kýs það ef það hnútur. Nú ef það jöfn framleiðsla í báðum, þá notar maður kannski sértæk lyf eins og spironolaktonið. Miskosti hjá konunum, en hjá körlunum veldur spironolakton getur valdið getuleysi vegna andrógen áhrifa og það veldur brjóstastækkun líka. Og sko, eftirspurnin eftir brjóstastækkun hjá körlum, hún takmörkuð, hún takmörkuð, hún mjög takmörkuð. Nei, og það eiginlega, sko, ég held að hún sé sko minni eftir sko brjóstastækkunin en getuleysinu. En það var erfitt að segja, Gunnar, ég var örugglega í A-skólanum, Gunnar, þegar ég kom síðast, nú ég komin í B-skóla. Já, þetta lífið, þetta gengur ekki tilbaka, ég glemdi að segja þér frá því, það ekki, þannig að ég voða sparsamur á spironolakton fyrir kalla, sko. En jú, það getur verið. Já, það var tópikað þetta, já. En þetta getur semst verið hnútur, en þetta til sem sjaldgæft ættgeng, þess vegna fer maður í ættarsöguna þarna. Nú, og það sem svo ætlar maður að mæla renínið og aldósteron, þá reksum maður þessa töflu, það allt sem eyðileggur það. Það sem sagt, það eiginlega öll lyf sem ýmist hækka eða lækka. Þannig ef maður ætlar að gera þetta almennilega, þá þarf maður eiginlega að taka fólk af öllum blóðþrýstingslyfjum nema doxasósinni og verapamil í 6 til 8 vikur áður en maður ætlar að mæla. Og þá bara, þá líður manni stundum svona, skilur bara, að maður að nenna því. En nýjustu guidelines, og þess vegna svolítið tregð að gera þetta, nýjustu guidelines frá Landspítalanum sem unnin upp úr Ara Jóhannesinni, sem sagt, síðast uppfært mars 22, þau segja manni að maður geti mælt þetta þó að maður sé á þessum lyfjum. Allavega fengi hugmynd. Þannig en kannski erfiðast að meta þetta ef maður á spironolakton eða eplerinón. Af því að sko betablokkar hækka renín, önnur lyf lækka þau. Normalt ef maður á engum lyfjum og líkaminn framleiðir mikið aldósteron, að aldósteronin sé hátt og renínið sé lágt. En þessi lyf, þeir eru með vissan prótókoll sem maður getur allavega svona stuðst við án þess að taka öll þessi lyf í burtu. Ég reyni nú samt að taka aldósteronið í burtu. Og þá fer maður í gegnum þetta og ef þetta sýnir að það eru mikla líkur sem fyrir að fara í gegnum þetta allt ef þetta sýnir að maður sé mikla líkur á þessu, þá annarkvort fer maður beint í þræðingu til þess að mæla þetta, en þá þarf maður að hætta öllum lyfjum til þess að nýrnahetturnar séu frjálsar að gera það sem maður vilja. Og eða þá að maður gerir svo kallar salthleðslupróf til þess að sjá hvernig nýrnahetturnar bregðast við. En það of flókið til þess að fara í gegnum hér. En við greinum kannski svona 1 til 2 ári með þetta og kannski erum við að missa 2 til 3 ári, ég skal ekki segja, en við greinum fleiri og fleiri. Og ég kannski með, kannski einhverja 10, 15, 20 á minni móttöku sem hafa verið með þetta eru með.
Nú, kæfisvefninn eitthvað sem við sáum mjög mikið af. Það tískusjúkdómur í dag og hann vangreindur og kæfisvefninn algengur og hann náttúrulega veldur því eins og við vitið að svefninn lélegur og maður hrýtur, það eru öndunarhlé, maður getur verið með kæfisvefn þó að konan sé ennþá í sama herbergi, sé ekki komin í annað herbergi, það ekki víst að maður hrjóti það mikið. Maður spyr stundum kallana, konum þetta líka konaðinn orðin sár í olnboganum, af því að við erum að gefa köllunum olnbogaskot allan nóttin til að fá það í ganga andan. Nú, þetta oft hjá fólki sem í ofþyngd og það aukin tíðni á sem sagt atrial fibrillation. Og það oft þannig að þeir eru með háan blóðþrýsting á nóttunni, þetta náttúrulega blóðþrýstingurinn lækki á nóttunni, það vantar, hann vil herra á nóttunni út af stressinu sem þetta veldur. En þetta veldur náttúrulega álagi á allan líkamann sem hangir í allan daginn og veldur því að blóðþrýstingurinn hækkar eða getur gert það. Þannig að ég hef lágan þröskuld ef blóðþrýstingur lætur ykkur á meðferð að senda fólki þetta. Þetta greinir maður þá með kæfisvefnsrannsókn og með kæfisvefnsvél. Nú, renovaskular hypertension eitthvað sem á að vera algengt. Ég hef ekki séð mjög mikið af því. Í stuttu máli þá þetta sem sagt vandamál með nýrnaslagaðar og það svona eins og barómeter eða termostat í nýrunum og ef það þrengingar á nýrnaæðum að þá upplifir nýrun og blóðþrýstingurinn sé lægri og hækkan. Af þessu eru tvö form. Það þá form sem sést fyrst og fremst hjá ungum konum sem ekki aþerosklerósis, heldur svona fibromuskular dysplasia sem verður í miðhluta æðarinnar. Og svo þegar maður verður eldri þá fara venjulega æðakalkanir geta valdið þessu. Og þetta greinir maður með því að gera tölvusneiðmynd af nýrnaæðum og spyr þá nýrnahetturnar í leiðinni. Maður getur fengið upplýsingar bæði í einu. Og svo þegar maður búinn að fara í gegnum þetta, maður búinn að sjá að þetta ekki þykistu meðferðarþrá. Það að segja sjúklingurinn að taka lyfin, hann mælir blóðþrýstinginn rétt og við erum búin að útiloka síðkominn háþrýsting sem að sumir eru með en fæstir, að þá sitjum við samt eftir með fólk þar sem að blóðþrýstingurinn bara fer ekki niður. Hann bara fer ekki niður, þrátt fyrir sem bara útiloka þetta. Og hvað gerum við þá? Spyrjum við þá sem sagt segja hérna true treatment resistant hypertension þegar hitt búið útiloka að þá talað að bæta spíran og lagt honum við og ég sé það oft gera alveg ótrúlega hluti sérstaklega hjá konum svona postmenopausal konum að það oft bara lækkar þrýstingurinn mjög mikið við 12,5 eða 25 það getur alveg ótrúlega mikið já oft en ekki alltaf en þarna og en ég svona hjá köllunum nota ég Eplerenón sem svona seinna það hefur ekki en það ekki eins gott blóðþrýstis lækkandi lyf nei það eru engin andrógen áhrif engin og svo segja þarna beta-blokkarinnar á eftir spíranolaktóninu við erum ég búinn að setja það inn löngu fyrr ég fer ekki þessa röð nú og náttúrulega ef að þetta dugir ekki að þá fer maður að huga önnur lyfum eins og alfa-blokkerum og metildópa sem að þið notið fyrir ófrísku konurnar sem ég hef nú aldrei gefið og amyloids og annað skiljiði og ef ekkert af þessu dugir þá hægt að fara í svokallaða renal denervation það meðferð sem að sló í gegn fyrir nokkrum árum, svo dó hún út, það fór annarkur maður í þetta og svo dó hún út, hún að koma aftur, það farið þá brent taugarnar í kringum nýrnaæðina, þannig að nýrun get ekki stjórna blóðþrýstingum lengur. Þetta ekki gert hér, en þetta var gert víða. Þá hefði ég hugsað mér að fara í gegnum eitt case hérna, við náum ekki tveimur, svo við getum ekki að tala saman. Já, það sem ég ætla að segja líka að að það aðeins minnst á það í þessum guidelines þó að það sé ekki þarna. Það eru 9 lyfin, SGLT2 sykursýkislyfin sem við notum við hjartabilun líka. Þau lækka blóðþrýstinginn. Og ég held að þau eftir að koma inn á næstu ári sem blóðþrýstings lækkandi lyf. Og ég farin að nota þau, það sem heitir fallegri íslensku off-label, hjá
köllum aðalega og konum líka ef að jafnvel á undan því ég sett kallan og epli og ég veit ekki hvað þú segir Ingvar, mér finnst sko þessi lyf þau þolast vel þetta þú pissar út sykri og þá vatni pissar út 36 grömmum að meðaltali af glúkósa veldur ekki mikilli lítilli sem engin þú leggur ekki mikið af en þetta verður jákvæð áhrif sennilega á vöðva mér finnst mörgum sko þeir lýsa því sko mér líður betur á þessum lyfjum það einhvern veginn sko jú já og þannig að það yfirlega sko í hjartabissin nota maður 10 þegar maður ekki að nota sem sykursýkislyf og þú pissar út sykri við getum fengið þvagfærasýkinguna þú sleppur við það þá finnst mér þetta oft sko gera gæfumun sko þannig að ég er farin að nota þetta töluvert já og ég veit að það er ekki skráð þannig það er alveg rétt það er off-label sko ég ætla að fara hérna yfir eina konu hérna, eitt tilfelli sem er bara nýtt. Þetta er svona dæmi gert, eins og allir segja svo. Þetta er kona fædd 73, þessi kom átt að vera uppi. Sko, hún kemur til mig núna í janúar, hún var með háþrýsting í 10 ár. Og það gekk lengi mjög vel. Hún var einfaldir í meðferð tiltölulega, lósartan, hydroklór 125 og blóðþrýstingur haldið góður. Hún á 3 börn, yngsta barnið er 18 ára. Á miðju barninu var hún með fósturreitur, hún var með háþrýsting, en þurfti svo ekki meðferð eftir það fyrir en sko þessi 10 ár núna. En svo hefur hún verið að taka eftir, hún er það heppin að hún finnur fyrir sínum blóðþrýstingi þegar sumir geta gengið með 250 yfir 130 og ekki fundið nokkuð skapaðan hlut. En hún er svo heppin að hún finnur fyrir þessu, síðan svona 10 mánuði höfuðverkur og mjög rokkandi þrýstingur, mjög rokkandi. Og þegar hún er í vinnunni þá er hún oft 200 yfir 110. Og heimilislæknir hafði réttilega aukið við hana lyfin á síðasta ári og síðasta sumri, bætti við amlótubín, kalsíumblokkera 10 mg, metoprolol 47,5 mg, spironolakton 50 og svo er hún ánfræðinu sínu lósartan hydroklórtíðasíð. Og hún er með 1 hypokalemíu gildi í síðastliðið sumar, annars hefur kalium verið í lagi. Og þarna og þá er þetta og hún er aðeins yfirþyngd en hún er ekki að taka fæðubótarefni hún reykir, hún er ekki að taka fæðubótarefni hún er ekki að þamba kaffi og hún sefur ágætlega það er ekki klínískur grunnur kæfisvefn og það var með sig að búið að gera kæfisins rannsókn heimilislæknir var búin að því og hún er ekki með það. Og svo skrifa ég í lokin álit áfram senda henni ítarlega blóðprufur og þvagprufur, tek KES á nýrnaæðum og nýrnahettum og panta 24 klukkutíma blóðþrýstingsmælingu. Og þá ákvaði ég að panta þetta allt saman, þessi renin og aldóstöðunum, þó hún væri og spironolakton. Allan að sjá hvernig það kæmi út. Þetta er aftur og þetta er sem sagt, hún fór í 24 tíma blóðþrýstingsmælingu og þá kemur svolítið, hún er ekki svo há yfir daginn, sko. Þegar ég mældi hana var hún 150 og 40, en svo rokkar hún mjög mikið, en þannig við daginn sjáum við að hún er mestu undir 140 og mestu undir 90, svo hún herri á nóttunni, en það var samt bara útiloka kæfisvefn. Hún sagði mér reyndar svo seinna meira að þetta var hvort hún var lasin þennan dag, hún var eiginlega bara í rúminu þennan dag, þannig að þetta var ekki dagur þar sem hún var að fullu í vinnunni, en þar hafði hún verið að mæla sig 210. Og svo fer hún í tölvusneiðmynda nýrnaæðum og þær í lagi nema hún er með hún er með stækkun á vinstri nýrnahettu, sólitnútur í vinstri nýrnahettu. Og svo hún með í blóðprufum, þá hún með aldósteron 946 og reninið við efri normalmörk. Það ætti að vera lækkar, en hún á lyfjum bæði, hún á spironolaktonin, hún á reninni og hún á amlói sem getur hækkað renin. Þannig að þá er spurningin hvað maður gerir hér. Á maður að taka hann af öllum þessu lyfjum og endurmæla þetta. Ég hringdi í endokrinológ því mér leist bara þannig á að fyrst hún allavega með hnútinn þarna
og þetta svona hækka, þó að sé kannski erfitt að meta þetta út af þessum lyfjum, hvort að maður ekki bara fara beint í það að gera þræðingu, í staðinn fyrir að taka hana lyfjónum og mæla þetta aftur, setja hana lyfin, taka hana svo aftur og lyfjónum að gera. Og það var niðurstaðan að þetta er frá landsáðunum, konsult Gunnar Þór, 5 lyfja háþrýstismeðferð, bla bla bla, líklega Hyperaldo, myndi fá þræðingu og taka Thiazid og Spiron út áður, ef áhugi á aðgerð og hún hefur áhuga á því, hún sagði, já, ok, ef það er hægt að gera aðgerð og næstu því lækna þennan blóðþrýsting, þá er ég til í það. Þannig að nú er hún á leiðin í þessa þræðingu. Og þarna sleppa hér að mæla aftur vegna hás klínísks grunns. Þannig að þetta er svona dæmigert, en þetta er þá kona sem er búin að vera með tilfellega viðráðanlegan háþrýsting í 10 ár og svo fyrir þessi hnútur að segja til sín bara núna síðasta ári. Ég var með annað tilfelli en ég var að hugsa hvort við ættum bara kannski að þetta tími líður að taka spurninga frekar. Já. Já, þetta er sennilega adenóma, góðkynja stækkun. Það er afskaplega óleiklegt að það sé kanser í þessari nýrnahettu. Já. Að því sögðu þá sér maður oft hnúta í nýrnahettum sem eru svona slembihnútar eða incidentalóma sem ger ekki neitt, sko. Ingvar? Já, en ef ég var með nýraða konu þá myndi ég kannski sjá í gegnum fingur með það og þessar nýjustu guidelines þau segja sko það eru engin sko ok, 140-90 en helst vil maður fara niður í 120-70 og þeir segja sko það sé benefit alla leið niður sko. Óháð aldri nema þeir sem eru kannski yfir 8, ég man ekki hvað gildin eru, skiljum. Jú, en hvort að það er gott fyrir það er eins og annar mál. Ég er alltaf að með aldra og ég ger ekkert og það er 160. Nei, það er orðið það, þú veist, einmitt háaldra fólk. Já, háaldra. Ég segi það, já. Já, með háaldruðu fólki sem er að nálgast loksins lífs. Að detta og brjóta sig, já. Heyrðu, fleiri spurningar? Mörgum stæðum að taka af lífin og þetta er kona sem var á 210. Já. Líf hjá okkur er akut ástand ef við förum yfir 160 eða 110, það er bara einhver hættuna á heilablóðfalli á megablóðfalli. Já. Þannig að þessi aftur viðmið, sem ekki bara komaði fram hérna, það er aftur viðmið á megablóðfalli. Já. Miklu hættulega. Já. Sérstaklega bílstöðlega. En sem þú sér maður það með þetta fólk þegar maður tekur því ég gerði það í mörg ár, tók allir slífi burt og sett inn doxasósinn og svona að blóðþrýstingurinn kannski hækkaði ekkert rosalega mikið þá maður tækið þessi lyf sem voru hvort þeir geta virka. En maður getur rólegur með það að fólk sé að ganga hérna í 6 vikur með 190-200 í systólu, það er ekkert skemmtilegt. Jú, það getur gerst, jú. Fleiri spurningar? Já, Sólveig. Já, takk fyrir Gunnar, þetta er mjög áhugavert og góð áminning. Ég er einmitt nýlega búin að vera með mann hérna á Kristnesi sem ég uppgötaði að væri með Primer Hyperaldo. Ég er nýlega líka búin að uppgöta að í Danmörku, af því ég er í svona samnorrænu námi, þar kom nýrnalæknirinn bara fjallum þegar ég fór að tala COX-2 hemla. Því að þar er þessi lyf ekki flutt inn. Það er bara svo mikið prótest vegna aukaverkana. Já, ok. Þannig að þar bara eru þau ekki á markaði. Bara svona áhugavert staðreynd. Það er merkilega sko því að það var þannig að maður fletti orðinu verkur upp í orðabók menningarsjóðs, þá stóð þar verkur er skortur á diklófenak. En núna stendur verkur er skortur á selekóxib sko. Akkurat. Það er það einhvern veginn tókst að selja þessa hugmyndum þetta væru skaðlaus lyf og þau veru minna skaðleg, þau veru minna skaðleg heldur en NSAID sem að sérstaklega fyrir hjartað er alls ekki.
Ég meina enn og aftur, ef þetta heldur fólki gangandi að það getur farið í göngutúr og verkjalaust. En það samt verðt að prófa þegar sumir segja ég hætti með þetta og ég bara ekkert með mikið meiri verki. Fleiri spurningar utan frá? Já. Já. Já, einmitt. Og þetta svo lúmsagt því að fólki finnst þetta svo náttúrulega, skilurðu, að maður, þú veist, maður heldur að fólk taki þetta fram en maður spyr opið, maður verður bara að fara í gegnum þetta og öll þessi náttúruleysingja lyf líka sem fólk að bryðja, skiljiði, sem eru náttúrulega grænt te og ég held að þessi sólhatturinn líka, sko. Já, fleiri spurningar? Beggi? Já. Nei, það voða lítið notað hér. Já, það mjög lítið notað hér og metildópa notið þið, við notum það eiginlega ekki. Þið notið það lítið, ekki mér segja það? Metildópa líka ekki, það ekki sklámið, þetta hreyfir ekki við sem... Já, einmitt, já. Það ekki notað, Reykjavík var hér vegna ég svo vann notað með þetta. Já, ég skil. Þegar þú er ítla til þess að bara lapidalóns, þá er það algjör og frelsi að geta notað metildópa. Blómstings. Já. Herru, fleiri spurningar? Hvað segirðu? Nei, tíminn er búinn. Já, takk. Já. Svo sýndi ég upp, hann er lifandi, svo sýndi ég uppstoppar þessa mynd og hann sagði, þú ert nú heppinn að vera ennþá með bæði augun. Já, það er ekki. Já.